Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Hnub no yog ib hnub es tsav tsav ntuj tab sis kuj ho los snow thiab. Yog li ntawd zoo siab tau rov qab los ntsib peb txhua leej txhua tus, ua tsaug uas nej tseem support kuv thiab. Thov nej pab nyem subscribe pub rau kuv yom. Zaj kuv yuav hais no kuv los nug peb lossis los hais rau peb hais tias yog vim li cas peb ib co Hmoob thiaj li caiv yam ub yam no, tshwj xeeb yog cov Hmoob Vaj, yog vim li cas thiaj li noj tsis tau txiv qaub ntxuag mov lossis ev tsis tau txiv qaub thiab mov ua ke. Qhov tseeb tiag peb thaum peb tsis tau paub Vajtswv ces peb nyob rau hauv dab lub xib teg. Dab yeej tswj yeej kav peb lawm ces peb thiaj ua tsis tau ib yam dab tsi. Txawm yog yeej tsis muaj teeb meem los yog peb yeej hais li ntawd thiab xav li ntawd ces peb cov laus ib txwm hais tias poj ua tseg yawm ua cia no ces nws yeej muaj li ntawd ces dab yeej nco ntsoov tej lus ntawd ces thaum twg yog peb ev mov thiab ev qaub ua ke lawm ces yuav muaj nab nyob rau nrog yus cov mov hauv. Kuv tseem nco muaj ib zaug nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub, kuv muaj ib tug niam laus peb mus ua teb. Nws yog tus hlob ces nws ev cov mov thiab lub kawm, ho peb yog cov yau ces peb tsis ev dab tsi. Peb mus txog tom teb ces tseem pom ib tsob uas txiv kub nyuj na, ces peb tseem mus de tau ob peb lub tso rau hauv nws lub kawm nrog nws cov mov. Ces thaum peb mus txog nram teb, ces muab nws lub kawm mov cia ces peb mus ua teb txog 12 moos peb mam li rov qab los noj mov. Tab sis thaum peb rov qab los ces muaj ib tug nab ntsuab ntsuab nyob rau hauv nws lub kawm ua cov mov, ces cov mov nyob rau hauv qab, ho tus nab ntsuab ntsuab ntawd nws nyob rau saum toj cov mov thiab cov txiv qaub. Yog li ntawd ua rau peb ntshai kawg, peb kuj tsis paub tias yuav ua li cas ces cia muab lub kawm mov ntawd nchuav tawm es kom tus nab khiav mam muab cov mov los noj. Ua rau peb ntshai kawg, peb los txog tsev los qhia rau cov laus, lawv kuj cem peb kawg nkaus li thiab. Es qhov no yog ua ib yam uas peb nyob rau hauv dab lub xib teg lawm ces peb hais li cas thiab peb xav li cas ces yeej yuav muaj li ntawd tiag tiag li. Tab sis tom qab no kuv ntseeg Vajtswv lawm ces txiv qaub kuv yeej noj tau nrog mov ib yam. Tshwj hais tias yog lub txiv no qaub qaub heev es yus noj tsis tau nrog mov xwb, tab sis yog tias cia kom nws siav siav ces kuv yeej noj ntxuag mov li, kuv yeej tsis caiv ib yam dab tsi li lawm. Txiv qaub noj ntxuag mov yeej yog ib yam uas qab kawg, yog hais tias nws siav siav lawm li piv xam li hais tias me nkaum na, cov me nkaum muaj ib co qab qab zib ces kuv yeej noj ntxuag mov xwb, tsis muaj teeb meem dab tsi rau kuv tus kheej lawm. Kuv kuj ho tsis paub meej meej hais tias yog noj txiv qaub ntxuag mov no ho muaj dab tsi rau yus, rau qhov tias kuv loj hlob los kuv yeej tsis nug tsis tsuag caiv li ntawd ces paub li ntawd xwb, tsis nug tej laus li ntawd thiab. Txawm li cas los xij, tab sis kuv ua Vajtswv tsaug uas kuv los ntseeg Vajtswv, Vajtswv yog tus muaj hwj chim loj dua dab Ntxwg Nyoog, ces tam sim no kuv noj tau txiv qaub ntxuag mov xa npais lawm, yeej tsis muaj teeb meem dab tsi hlo li lawm. Es yeej muaj coob leej ntau tus yeej tseem caiv yam ub yam no ib yam li peb no thiab. Peb ib co ces yeej paub lawm hais tias cov Hmoob Vaj yog cov caiv qaub yom, ho ib co ces nyias kuj caiv nyias lwm yam li ntawd na. Yog li no kuv los muab hais ua ib qho lus pov thawj tim khawv no rau peb tau mloog hais tias Vajtswv muaj hwj chim tiag tiag li. Peb cov Hmoob Vaj uas cov caiv qaub ntxuag mov nim no peb noj tau lawm, cuag tsuas yog cov es ntseeg Vajtswv xwb na. Cov tseem tsis tau ntseeg mas tsis txhob sim os, sim tsis tau na. Tab sis peb cov uas ntseeg lawm ces peb yeej noj tau li, tsis muaj teeb meem dab tsi li. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua txhua tus uas tau los mloog kuv thiab tau support kuv li no xwb, peb mam li sib ntsib dua.